heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. Wild fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sound of joy. Oh, come, all ye faithful,
sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. While fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sound of joy. Oh come, all ye faithful,
nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. Wild fields and floods, rock hills and plains, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sound of joy. Shalom, selamat Advent yang kedua Amanginang. Selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban dan pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau memasuki perminggota di Manugoton, tapuji matuhata maredehi tasa buku ede 530 ayat sada 2 do di ayat 4 rim mahita jong di ayat 4. Nama
Marhite-hite gowarni debata ama, doho gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho gowarni to di parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Idama hatop doauro, tiok menadihon waing, asa unang adong mabuat tupalmi. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di banua gicang. Namadok moleate dohami tuho. Ala di pabotoho ko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalawasal pusogot langit do tano. Alay nahot do anggo hatam rodi saliling-liling na. Akup nihi. Iko patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhumami. Say asi maroham dihami. Pahot marohanami marhapor siao dihatam. Marhite-hite to di perbadia. Padungo mahami jala paringga sami martangiang. Asa marlas ni roha hami. Paima imahon ho jala asa dapot hami hangoluan. Nasora sudah. Amin. Mari dehita sebukede 230 alu. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion ima na tersurat di 2 Raja-Raja 10 pitu ayat na 10 tolu. Songonon ma patik ni debata. Pola marpanidangion muse Jehovah di Israel do di Juda. Marhitesian pamangan di saluhut akka panurirangna. Dohot saluhut jolma perpangukapon madok tunasida. Paubahamu marohamu nasian dalan muna akka narwai. Jalararoti hamuma akka tonaku dohot aturaku. Obar tu sadrok patik na kupatiko tu akka opumuna. Jalanao kutongoson tuhamu marhite sian akka naposokku. Ima akka panurirangi. Olat nido sahakna atong rak mangidugugu mahita. Tua dipan ni debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami. Mangulahon nahubar tu patik ni. Amin. Mari dehita sebukede 44 ayat tulu do di ayat 4 rim mahita jongjong.
tato potima dosa ta tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan, sitopa nasana adong. Paruhum na tigor, na manghumi jolma manisia, narodo hami tujolo manopoti dosa nami, akka na huula hami marhite sian pangalaw siyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami na rohay, nagsian pagkatayon nami na soture. Rodi panguleon nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo na uhupa mi alani dosa nami alay natarsolsol bagi dohami nuaing alani asi maroham dihami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak kahulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna jala suruh matodi parbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami manguloi ho di bagasa katigoran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hanguluan na sora sudah na pinarbaga-bagam di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Songono dohatani Tuhan Yesus Kristus, Roma hamu tuahu hamu akan naloja jalana sorat, upasonang pehamu, buat hamu ma augakku tuhamu, guru kamu ma sian ahu, aina labok doahu jalana serep marroha, asada potak kasunangan to dimuna, ai labok do augakku jalanaing do dohot hupa porsakon hasangapum ma di debata na digicang. Mari dehita sa buku Ede nomor 25 ayat 2. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di mana tersurat sian pesalmen 72 ayat sada sahatu ayat 10 sia. Pesalmen 72 ayat sada sahatu 10 sia tajahama marsikap soring. Raja Hadameon ale debata saya pasahat ma akka panguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai asa marparbuehon Hadameon akka dolok di bangsoi jala maruli hati goran akka robean. Sehoma dihabiari halak saleleng adong mataniari, jala saleleng tarida bulan
marsudut-sudut. Martunasima di akka arinai patigori jala manibuk-buk hadamei on rodina so adong di bulan. Iko marsoba di jolona akka pangisini halongangan jala dilatan ni akka musuna orbuk. Jala sobao ni sudi raja ibana, luhudu aka parbegu mangoloi ibana. Oloan na do na met-met do na pogus, jala paluau na do aka todi ni aka na pogus. Sai mangulu do ibana jala lehonon na tu ibana, sere sian seba, jala tangyak konon na do ibana toktong, pasu-pasu on na do ibana ganupari. Sai hot ma goarnai rodi saliling-liling na, sai muap ma barita na saliling adong mata ni ari, asa maruli pasu-pasu na sida di bagasan ibana, luhut akka parbegu martuahon ibana. Pinuji ma dohot goar ni hamuliaon nai, rodi saliling-liling na, jalagok hasangapon na, maliat portibion. Amen, amen. Ola nido saha na, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala no piopsa. Amen. Tapuji tu hata, marede hita sebukede nomor 30 ayat 225. Di ayat 5 rima hita jongjong. Tidak ko maha porsiao tai songon na hina tidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok
Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuho ni si Maria, na gabi-gabi siya tondi parbadia, adorak suhabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanu, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana, pamamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doh na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akka na badia, doho dasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging halak nong mate, doho dihanguluan na surasuda. Amin. Kor wilayah Efesus.
Kabihima iti masa di minggu tasadarion. Shalom, Horasma Dihita Amang Inang. Warta gereja kita, warta jemaat dengan topik Paubahamuma Rohamuna Ainunga Songgop Harajaun Banua Gijangi. Bertobatlah, kerajaan sorga sudah dekat. Yang pertama, nama minggu kita hari ini, Minggu Advent kedua. Yang kedua, statistik anak lahir. Pada hari Senin tanggal 1 Desember 2025, Tuhan menganugerahkan seorang putri kepada keluarga Bapak Bravel A.H. Sigalingging, Ibu Riki R. Boru Sihombing, beralamat di Jalan Penjernihan Raya nomor 19C, Kompleks PAM Painaikang, wilayah Galatia. Anak lahir di Rumah Sakit Premier Bintaro, anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. Yang ketiga, Dewan Kononia. Jadwal kebaktian Pesta Natal 2025 dan Tahun Baru 2026 HKBP Makassar. Yang pertama, Natal Remaja NHKBP. Di hari Minggu tanggal 7 Desember 2025, mulai pukul 18.00 WITA sampai dengan selesai. Yang kedua, Natal Sekolah Minggu di hari Sabtu tanggal 13 Desember 2025, pukul 17.00 sampai dengan selesai. Yang ketiga, Natal Ama Ina HKBP. Di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025, pukul 18.00 sampai dengan selesai. Yang keempat, Natal Keluarga di hari Selasa tanggal 23 Desember 2025 diatur oleh keluarga masing-masing. Yang kelima, Natal Umum di hari Rabu tanggal 24 Desember 2025 pukul 18.00 sampai dengan selesai. Yang keenam, Natal Hari Pertama di hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 pukul 09.00 sampai dengan selesai mengadakan perjamuan kudus. Yang berikut, Natal hari kedua di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 pukul 9.00 sampai dengan selesai mengadakan baptisan kudus. Yang kedelapan, ibadah akhir tahun di hari Rabu tanggal 31 Desember 2025 pukul 18.00 sampai dengan selesai membacakan berita jujur tahun dan laporan keuangan. Dan berikut yang kesembilan, ibadah tahun baru di hari Kamis tanggal 1 Januari 2026 pukul 9.00 sampai dengan selesai. Yang keempat, Dewan Marturia. Yang kelima, Dewan Diakonia gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. Yang pertama, pada hari ini Minggu tanggal 7 Desember 2025, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Panitia Natal Remaja NHKBP. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 14 Desember 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar sebagai ucapan tanda terima kasih kita atas pelayanan kepada Bapak Situa Paja Roy Marihot Sinaga sebagai majelis di HKBP Makassar selama 21 tahun 7 bulan. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang berikut pelayanan yang ke-8 pengumuman A1. KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu pada hari Minggu tanggal 14 Desember yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah KOR wilayah Filipi. A2, Rapat Huria. Pada hari ini Minggu tanggal 7 Desember 2025,
Gereja HKBP Makassar melaksanakan rapat huriah untuk menetapkan program dan anggaran Gereja HKBP Makassar untuk tahun 2026. Dimohon kepada majelis dan seksi-seksi kategorial, demikian juga kepada jemaat yang sudah dihubungi situa wilayah masing-masing untuk menghadirinya. Rapat akan dimulai setelah selesai ibadah minggu atau pukul 11.00 WITA sampai dengan selesai bertempat di gedung sekolah minggu. Adapun peserta yang mengikuti rapat huriah sesuai komposisi tersebut di bawah ini. Yang pertama Parhalado 29 orang, yang kedua Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu 3 orang, seksi remaja 3 orang, seksi NHKBP 3 orang, seksi paropuan 6 orang, seksi AMA 3 orang, seksi lansia 3 orang. Yang berikut Dewan Diakonia 4 orang, yang berikut Dewan Marturia 3 orang. Yang kelima wilayah Roma 3 orang, wilayah Korintus 3 orang, wilayah Galatia 3 orang, wilayah Efesus 3 orang, wilayah Filipi 3 orang, wilayah Kolose 3 orang, wilayah Galilea 3 orang. Dan yang berikut badan audit 2 orang. Total yang mengikuti rapat huriah 80 orang. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. Tuhan Yesus memberkati program dan anggaran gerejanya. A3 Majelis Pensiun. Pada hari Minggu tanggal 14 Desember 2025, gereja kita akan mengadakan acara Purna Bakti Majelis Bapak Situa Paja Roy Marihot Sinaga yang beralamat di BTN Bakulo Blok B4 Strep 14 wilayah Filipi. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Nyonya Situa B. Banjar Nahor CG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Yang kedelapan, Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. Yang kesembilan, Amang H. Sitorus Pane. Yang kesepuluh, Nyonya T. Sitanggang N. Boru Tabarat. Yang ke-11 Amang SPP Pasaribu, yang ke-11 Amang MR Marpaung, yang ke-13 Nyonya PB Sitorus LU Boru Sitompul. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Yang berikut bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 8 sampai dengan 14 Desember 2025. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 12 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 4 orang. Dan yang berikut ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang berikut jadwal pemakaian Shopo Talenta atau gedung sekolah minggu dapat kita lihat pada warta yang ada pada grup wilayah kita masing-masing. Dan yang berikut keuangan, pemasukan dan pengeluaran gereja kita dalam 1 pekan sampai dengan tanggal 6 Desember 2025 juga dapat kita lihat pada grup wilayah kita masing-masing. Serta jadwal kegiatan gereja kita dari tanggal 8 sampai dengan 14 Desember 2025 dapat kita lihat juga pada warta yang ada pada grup kita. Demikian warta gereja kita, Tuhan Yesus memberkati. Kur Ina Naomi.
Mare dehita sian nomor 43 ayat 1 Huhut tapapunguma persembahata. Padiri rohamuna amu parohai naurodo Tuhamuna basai hodosai rosian gijangdo manikir sidang olo dinasa jolmao naik kuatonaro auli bana marohamuna alaina Solomona pada masa sude derana ture laubomo turohata ibenatau sabana abadi masude. Paroha serepon natopotonado paroha jokaton sayalonado paroha naturin naundung di hatana naolotobuona litopo Jesusi asiroham Tuhanku paradema Allah manjakon turohaku oha Tuhan pangodirohakon disimahom arilan sayhom ale Tuhan nampuna atoton hadiri rohamuna nahaman rohai naurodo Tuhamuna masayon dosai rosian gijanglo manikir sidang olo dinasa jolmao naik kuatonano. Martang Yang Mahita.
Ima tutu ali Tuhan elas ni rohanami. Naing roho membuat arsak sahit sudi aka lungun ni rohanami. Naing sikatonmu Tuhan tulas ni roha. Ido Tuhan haroronami tudupanmu. Upasahat tami tuho luhutna nasa arsak nami Roma las ni roha. Atong Tuhan nungahu para dehami rohanami mian mau ajari kami tugu kami asa mardalan di hasit Tuhan. Amin. Barita nauli dihita di minggu sadarion ima natar surat di Matius bidutolu ayat sada satu ayat 12. Matius bidutolu ayat sada rodi ayat 12 tatangihon maka mga kainang hujaha kami ma dihita. Sono ma didok disi. Perjami tahun ni si Yohanes Padidi. Dungi di laun-laun niari hehe ma si Yohanes Padidi marjamita di halongonan Judea. Ninama. Pau bahamu marohamuna. Ainunga songgo para jaon banua gijangi. Ibana do na pinabuah ni panurirang Jesaya uju na nidokna. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan. Pature hamu madalan di Tuhani. Pahornop hamu masih dalanan naik. Ibulu ni untodo ulus ni si Yohanes kulik-kuling do hohosna. Akasi hapor do si tua ni loba do si panganonna. Dungi lau ma pangisi ni Jerusalem manopot ibana. Songoni dohot sude halak Judea rodi salut akan maringanan di labung ni Jordani. Jadi dipadidihon si Yohanes manasida di air Jordani dung ditopoti be dosa nasida. Alai dinani idana toro parise do saduse manopo padidioni ninna mamadok nasida. Hamu anak niulok. Ise do mengajari hamu pasidikon rimas narosogot. Para buehok kamu natama. Pabuanong muba rohamuna. Jala sotung didok kamu di bagasan rohamuna. Si Abraham do amanami. Ai hudok matu kamu. Terjadi khod debata do anak ni si Abraham sian akabatuon. Enunga pola ape take tu darinya kau. Onpe. Sita baon ma nasa hau na somar parbuehon naringgan jala sidabuhonon tu api. Ya au. Aik do hudidihot tuhamu madokon pau bahun roha. Alai adul gumogo do narosian pudikku. Gari mabuan sipatuna kurang tamado au. Didihonon ni ido tuhamu. Todi porobadia dohot api. Di tanganna do pamurpuran. Payason nama pardegianna. Papungonna do eme na tusopona. Alai tutungon na do anggo hurak kami. Tuapi na sorami. Ido sahna. Shalom. Selamat Advent nakamanginang. Labok cuacaon nate. Bolo labok cuacaon berarti tebodo mabigi berita na uli ikan sonang dan kipas-kipason do aka na asin. Mar Advent kita di bagasatikyon. Advent haroro ni Tuhani manopo bangsona. Alai hobar tu perkembangan perbinatuan teologi pangatusion Advent ima perhobason. Pangaradio di diri laho macalo haroro ni Kristusi. Pangaradio di diri di Natal.
doho tu haroro ni Kristusi badua hali. Jadi pangaradio tak akan mengakai nang haroro ni Kristus badua hali huni nama. Ima advent nata halason nata harayahon bagasan partiketong. Mengarade hitam marningot haroro ni Yesus di Bethlehem nataringot ima Natal. Jadi dalam mengarade mahita muse di haroro ni Kristus na padua holi imana tajahanakin adong mapamurpuron di purpur tatu cerita he arung bola ka adong aku pertani di boto di pemamurpurate payason emei di purpur lapungna ipolana ima tebu ati ima eme di bolo aka nadiba mamiari ditampi asa bolong aka jadi di papunguma aka horas na iya si songan do ate baha ngagudang rahitan na sungatu asa paula jo pikir atau mesti huta asta taingo usi hutata na ditubai akarung aku kapangula ate kamanginangda jadi dokon bodoh tu si manuai pangara di otak pakalat sonota di parningotan haroro ni Tuhani atong ama aka mangakenang si para di otak dia ma si persiaponota menyambut haroro ni Tuhani di pesta Natalon dohnota ma marliturgi doa uli doi di jadi dohnota ma muse hami doa marnuansa do masa nuansa nuate JHP ala dangarung baju kusongoni pada di mak dinggado ya kamang dinggan akan nama belas ni roga dinggado jarong di batong aka peracara te acaraku mak kupature mak acaraku acara Natalku jadi orang di bab pohon Natal suasana pohon Natal nuaing ala di suasana ni Advent menyambut Natal kita sudah mempersiapkan sebahagian ala ya udah kubuan pohon Natalku ala satu kedua naruh aku tinggal setahun naik nama pensiun tidak pelahuan borak-borakan ala itu nama paditata una perlu barang mengproda aru berada di sonin na tidak pelahuan alai anggo di rohaki ido narik ko ate kamanginang daro hai ido ate ido separa diutatong alani ido kamang didok gudang si pangara diot tataringot si hobar tu aka kemampuata hobar tu aka haboyota lao makalason haroro lao makalason hatutubu ni Jesusi ima nanaing dohonon jamitotu hita hamu baon ni roha tihu tangi-tangi nakin aka kurtai jadi kira 80% laupan dokon mubaroh ati. Sayuri mangi do pangalahoki. Nah, Kolosian Efesus. Mangarimangi aka dosa. Mangarimangi aka pangalau siung. Jadi mubaroha rohat taido iko di pai baru asa bongot Yesus tusi. Una kolan atong akamang taro nakin rikot doi ta parade liturgi ta rikot. Macelas doroha. Di unang arung nama jua macalo liturgi maka tidak ke Tuhan hita. Molo dituduh hita, dipilih hita itu berarti aku dipilih untuk bersaksi. Ikut di dotong. Adong dodi di leo liturgi masih unang. Berarti kita terpilih untuk bersaksi, terpilih untuk maju ke depan. Suatu ngarok kita. Gari-gari kutanya konot do Tuhan, doh terpilih. Natal sahaliu Tuhan, doh pilih ton ni situa nami. Ikut di dotong. Ido na marhata ni debata.
unang iba sidik-sidik sutumuro tu hatta itu hita ikon pitor jalo otado ala nakin rohaido ikon ibaru asa bongo Tuhani unak kolan paradeon pahean unak kola pahean bolo kami sada do hurier penahu bolus akamang kenang molo di Natal tanggal 25 mereka itu open house. Sada hurier di penahu bolus sih. Jadi mereka halahi sada luat di si tanggal 25 open house tu si mahami sude mar open house. Dia alai bolo tanggal sada di jabunya kahita mamuse. Jadi ala husukun doma baini idunang hatu tubuh ni Kristus si marlas ni roha. Jadi kami matong open house. Jadi di tanggal sadaon berikutnya Tuhan Nabi Mahami roh. Nasihat dulu konena. Puji Tuhan. Bui hapi merbagi sungun ati na roha. Merdus ni roha. Alana di sidut tonglas ni roha. Ka masih topotan. Takoto di hitahon. Arong gope di hita 6 masih dulu ada teguar na mardo. Lao madong po akadong atu bagas na nga maul nuay ngonate. Nga masih holiba na songoni neng mula kiba tu tamu se. Ko di huta tu tetangga selamat tahun baru. Oh ceria sudah mulai masukin Natal sudah semangat. Anak ini songon dagali huwering. Alan labok ni hari dinar aku. Alania kamang kainang una kolani ta parade alai naing mata jalo. Ainunga songgo para jaun banua gijangi. Songgo parjolo bau bahamu marohamna. Bau bahamu maroha. Ditikini turpukona kamanga kainang uju dijajah hara jaun rombang so Israel. Masih goro-goro hanasida. Masih hol rohana sida. Laho manomu-nomu Mesias. Nasi nurirakon niaka panurirangi. Naing paluahon nasida. Sian harjaun rom. Haroroni Mesias dihirim rohana sida, paluau nasida sian penjajahan nyala rom. Di paima Mesias di halongonan bolota jaha kamang kainang di Yesaya 40 30. Di Yesaya 40 ya 30. Ai di sini sida launa sida tuhutan menyendiri pahibul roha. Boleh istilah nang di hata-bata merbahudung gue tahir dokon hati merbahudungin na bolo dinasing dokon asa menyepi laku asa fokus tu sada arah tu sada tujuan ima neng paimahon haroroni si paluai Mesiasing asa lungun di rohana sida dao sian hari buron Dausian akan haguturon. Jadi betul bersiap laho manomu-nomu haroro ni Tuhani. Imana ni dana sidang. Imana biner ni si Johannes Pardiri. Laus ido nani dok ni si Johannes Pardiri jami tau madok. Bau bahamu marohamuna. Paradehamu ma dalan di Tuhani. Asa jami tau na kamang akainang manungguli rohata. Bau bahon rohadong. Hata pauba ditupukon payason roha, payason pikiran. Sondi don nang pakulingin Natal Advent dihita. Pakulingin Advent berubah sikap, berubah pikiran menjadi pikiran yang baik, yang indah jernih. Nabui berengon ni halat. Merhabuan ni roha dada rupa duru. Pikiran ni do na perlu si paubaun asa marsi hohot asa marsi gatung asa toktong fokus tutuhanin panguluyon di parsitutuon lao mangului Tuhani iduban na ikon fokus ibana holan tutuhan mulo didok hara jaun banuagi jangan kamang kainang dada wilayah geografis manudu inganan manang wilayah nanaing si ingat si dan tononang. Molo didok say Roma hara jaunmu say saut malomoni roham asa pangidua doi
asa jongjong manang marhuwaso, manang marharajaun, lomo ni rohani debata. Di bagasan roha, ido iko perlu bau-baun. Naeng debata, marhu raja, naeng debata, mangula, naeng debata, makatai di bagasan rohata. Ido naneng dokononna, tuhita, ido banai kerekot bau-baun. Asam marpardomua doha mubaoni, tu dosa marpardomua do itu asini rohani debata. Dang boy tarsirang. Si sekel madok hamu baoni marhite-hite padohan na marjahatihian ditinggal pemahajahaton. Akka pergabusihian ditinggal homa unang bimargabusi. Akka parhosomihian dibuka ma dibolok komai. Idu bolo tadok tabereng hatani si Hesekiel hamu baoni roha. Bertobatlah. Idu pangiduanna. Jadi di buru tajaya kamang di Hesekiel betul 12. Sadala doha mubau ni roha, doha asini roha ni debata. Aidang boi bejolma sia dirina pau bahon roha. Ai soluk-soluk si bulisi. Talpe hita tu tangan ni si bulis maul hita mengelak. Ati kamang dangita he, maul mengelak ati. Tabo tu dosa kan? Alai nasalai pe ulur de mangulahon. Olo ido ubay na dokon maul. Anggo sia diri hita jolma dang boy malua be hita sian dosain. Nape di dokon edenikur amas ne pesus nakin. Sehusol soli do kadusakina. Alai tong siru dosain. Tapi sudah berusaha sebenarnya meninggalkan dosa, tetapi dosa selalu mengintip. Maul kita morot siani, alani do memang didokon. Dang boy behita malua sian uhumi anggodang asini rohan debata. Ido bana tarokone sadalan dui asini roha ni debata kita. Alani do kamanga kainang ini dehon ni panurirang Mika. Di bidupi itu ayat sapelalui tung ise ma debata songoko namar pamuati di dosa dohot edemus he ni dokon di perpesalmen di pesalmen 25 ayat 3 marpamuati do roham di hajahaton ni bangsom dihukupi hodo dosa nasida alani dong marhamu ni roha rikot majak kon Yesus di bagasan kita. Hamu bau ni ala Kristen unang masongon hamu bau ni bidorang. Iru kan amang akenang tahu ada tapi dorang kan bunglon mangakai mantusan songoni rupana mangakat tusan. Iru dan songoni na pinangido ni debatasa kita. Hamu bau na siya kita ikon na tutu. Arong gihahu bigi di sada lua tak kamangke nang dokon topu burju. Aro topu burju. Ahora kuboto iniku. Halap tani topu burju. Bulu nga burju nga mau lihat ma. Berarti ada pertobatan. Nang dang boto hoin na. Hai. Bereng mano kampanye. Naso olo ya maparohahon iba, naso tinadana hiyan iba. Sigop-sigop, bolong marsai, sigop-sigop na. Bereng manonin na. Olo tayain na aku. Hape dung jupang na di rohanai, dapot na niluluan na ahana terjadi. Siapa lu? Siapa lu? Kabi nama. Lupa kata-kata, lupa akan janji. Daksongoni yang gohalak Kristen na pinangidona ka mga kainang. Kalau kita sudah mengatakan bertobat, bertobatlah dari perilaku. Dari awal sampai akhir. Sampai ujung ningolutta. Ido na pinangidona sa kita. Parangeido.
mangulahon na dingganido sampai di ujung ningoluta naing bau-bauta hot hita di Tuhan. Jangan berubah-ubah. Sekali bertobat, bertobatlah. Lihat masa depan. Lihat ke depan apa yang mau kita raih. Apa yang kita minta, apa yang kita harapkan. Tuhan, kasih Tuhan nang rap kita di kolong ni rohani Tuhan ni nang didai asin ni rohani Tuhan. Ido ka mga kainang boy do semara kita makalason Natal HP parangita dang dinggan. Boy do luar biasa kesibukan dia kepanitiaan Natal HP hanya mencari popularitas di julu asa songon na ida halak. Nading gado ragam niya ka pangaradio ni patupahunta makalason Natal makalason haroro makalason hatutubo nito hatay asal ma nyojar ni haporsyaon nyojar ni panadaon nyojar ni aka parbue ni holong ni rohan di bata di hita rohaido naing bongotan ni Jesus asa lomo rohana marhuaso di rohatay mangula di bagasan rohatay napadua honak ka mga kenang bidahami mari 70 tahun ima tau kap marohata asa bongot Jesus di rohata para di dalan ima sada kiasan nataenet nanienet ni sian 30 tahun hasomalan di Timur Tengah najolo molo mano sada raja ikut di paringgad dalan dakola di Timur Tengah dakoto parong aku parkota cani adong dison najolo tidak dana kiba moloro Presiden Soeharto tuluat niba ikut di paringgad dalan sudi nasumar pagar ya jabuna sude harus rodi membuat bulu mabain pagar ni jabo ay dang marheping at tungkan dang keping bulu jangan ikut sudah dicat putih nasa jabu na di pinggir dalan harus dicat dengan cat putih ima mono raja telah hati hai tidak dana kiba ningut do pena ala holan huria HKBP do nampung mempunyai trompet ngaroi tu perbatasan tanah karo dengan tanah alas ngadisi pertrompetnya sang garijata menyambut haroroni presiden pom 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 ikon hebat dot tongati ikon melapang-lapang dom menyambut haroroni raja ai do benda saya dilului halak gabe raja alai unang mana pindah raja idot tong rikot do mangalului raja rajaon rikot alai raja mah dohot pangalao idot tong Agunang gabi, itu benar dokon ol pai mahor raja di jolo sia duon, di pudis pai mahon di tonga-tonga, puasa, di jolo sia duon, di pudis si pai mahon di tonga-tonga harungguan, mulai kita tuh coba, idong harungguan di tahupi. Marpungu, ido tong harung guada. Bolo jolo eta daru ngai jolo rajata. Bolo puri tapai mamai puri dope. Bolo ngai tonga tama. Tapa tahol ma. Ido harung guan. Ido ka mga kenang alan ido nuaeng didok di bagas 1 tahun. Asa borhat iko dipading dalam raja naroi Mesias naroi ima raja si palua na manoktong. Ido banalaw na sida. Ido ko si paradeon dalan balubong naing bongot raja dang dalan tol na naing dokonon na tuhita kamang kenang. Dang jalan bebas macet na dokon na tuhita nuaing. Ala jujut alami macet ate. Cepatan yang terlebat dalam sepatut pertanyaan macet. Lu bisa batas jam di dalan alana maceti. Dangin na kona nanaing si paradeta. Si paradeota molo di dokope betul-betul rura di parejet
rohat taido betul-betul gijangi rohai. Ido kamang betul-betul. Ido kainang si parejeton rohai asa bongot Yesus tu si. Rohat taido. Unang adong be gijangi roha. Unang adong be hosom. Unang adong be hajahaton. Alai naing madinggan gabi parholong. Senyum dulu kita sama teman kita ini. Ido na pinang idona. Berikan senyum kepada temanmu. Apalagi di Natalon kita menyambut Haroronai. Kita berikan senyum. Buanglah tinggi hati, kesombongan dengan yang lain-lain. Tidak ada gunanya. Kita sama di hadapan Tuhan. Tabereng kejadian nadong di Tapanuli di hutan tanah Kemangkenang. Sedih. Sampai sekarang saya membuka-buka itu. Apalagi Kemangkenang. Tempat nahulayani maisudi pandan tuka. Lasir bidang, si giring-giring, si gotom. Tangis sama mereka lahi. Ubering buhina sida di Facebook mengadungi amang Tuhan Yesus. Neng lar dia melujung ke makal nasida. Alai dangarung habokku. Mari kita doakan ke mangakainang. Kasihan. Natuari adung peringatan bahwa sana sabula andam dewi sudah mau jebol dulu ki siap-siap mengungsi nina. Saya tidak tahu. Jadi belum niripu HP, kita pedi sodak tak bawa tahu ngati ya kainang. Nape tadokon pornok dohami. Tak tahu nama asa. Tuhan Maha Kuasa. Tetapi kita mari di persiapan Natal kita, di persiapan menyambut Kristus, hati kita apapun yang terjadi nanti kita sudah siap, kita sudah bersama dengan Tuhan. Napa tuluhon jalan parpudi ala neng marapot kita kamangati. Napa parpudi taparangihon lomoni rohani Tuhan. Taparangihon ma digawari si Abraham digawari do anak ni si Abraham anak niuluk puasa. Apalagi boleh do komisi anak niuluk dari aro teh uluk dari om. Boleh didok kena kamang akain nang uluk dari adi. Ular berbisa. Jadi didokon anak niuluk. Puasa dihagi jakon nasida pemiliton ni debata di nasida. Dipikir nasida teateanan. Si homol-homolon nasida guari nang pe pangalahon nasida dang songon pangalahon ni si Abraham. Itu benda mailah. Jodoh kita kasongon ni kamang akain nang bah hami pino pernira jaya aduh nang mahami. Opukuma raja Sipukatanuan. Opukuma Sipukagarejaan. Dia punga Sipukagareja siswa bulu. Banang malomo-lomo nasi tono salah petaho. Idu kamang anu go sada hui guru huria songono tangis. Alai bana Sipukagarejon. Ada nggak aturan HKBP kan? Kalau kita mengadopsi anak harus ada surat adopsi. Sepemerintahan kan tata sepila harus ada. Asabui tabuan tertidi. Itu. Jadi alai bana siswa bulu. Baik kejong jonggot tungguru huriaton mabain aturan ini. Boy nama ngamar tuh kok matong, aru mabang gari jauh dah, ina. Awas, Uria nama raturan, tidak boleh suka-suka, tidak boleh suka-suka. Sonima halahon, pino pernisya Abraham dohami di rohana, lomo nama apapun yang mereka kerjakan harus kita tunduk kepada mereka. Kalaupun salah. Iha gijakon nasida dui. Idu benar didokon si Johan padi hamu pinok parniulo. Isiron pa waktu hamu. Tuari hum sukuti. Ya aso nang gijang roha. Di saluhut nai ikubotodo. Manang na raja piba.
Manang napi iba. Alami mang dia dupa ni debata sarupa do hita dia dupa ni debata ikut parbuehon natama. Las ido nani dok ni si Johan Pardidi di pidang idona mulu pinopar ni si Abraham ulahon ma songo dia si ulahon ni si Abraham. Hapor siaw ni si Abraham. Alan ido ubain ditunggu si Johannes Pardidi, ditunggu si Nasida parbue natama. Parbue ni hapor siaon, parbue ni hamubaun ni roha. Marnida paranguluon nasida ikon rikot nasida adong gerakan perubahan di ngulu nasida. Alanya ka mga kainang unang lebaro hatta partikiata di ari uhum sugut patardo songon minggu-minggu na salpung nungatar surat warta di si bolo lau tu lehem ujui si Johannes do si Maria lau pasurat to diri na tu bona pasugit na do wah bona pasugit ta ima di surgo hasonangani di sido bona pasugit ta idu bana tadokon anggo portibion parmianan parsatokinan idu portibion satokin hita borhasanoni alani tapasurat to madirita disungguli jam tahun matu hita kamang asa tabau bamarohata bican sadi hari dope mu bamarohata taparbue ko matama para bue ni haudo patuduhon rumang ni sadahau itu kan taboto bonani mangga seperbuena perbueni mangga itu nang taberen asa tutu rap marparbue do hawi alai doho parbuena sadiri parbuena hobartu bonanai sudedo halak Kristen dohonon marparbue toho ka mga kainang toho marparbue do hita marparbue alai marasing-asing do parbueta adong do parbueta ina tonggi alai adong do parbueta kita menilai tonggi do akai nang parbueta boy do dihalak sodongata puji Tuhan ido ka mga kainang sudedo hita naung tardidi alai sudedo hita papatarahon makatidakon Kristusi di bagasang ngoluta asai maka mga kainang diigil asa marparbue natama hita marparbue na dinggan asa tahu gabi pilihan na hucus de bata jalau na tahu dayon niaka nahubar balok ta na husus ita diadopan ni debata na boy hilalaon niaka dongata alani tahadikta tidak koma Kristus di bagasan nguluta marparbue mahita dung tapauba rohata amin matanyang mahita maulihati maakat ali Tuhan Yesus baritam nauli nahubege hami di bagasan tikion di sungguli ho hami ali Tuhan asa marhamu bau kami asa terjalu hami sugut las ni roha ulu-ulu nasyakoi on mahami Tuhan tuas ni huriam naung para dihon roha majakon ho mian di bagasan roha nami hujako kami ho Tuhan mengula di bagasan roha nami moloro husip-husip ni sibuli si Tuhan asa boy hutap parho kami dalam merdalam mahami toktong di hasitonganmu pabua naung pinilitmu hami pabua naung tardidi hami di bagasan goarmi Tuhan Yesus kegiatan nami anon Natal ni remaja dohot naposo ni huriami pemade Tuhan jongjong di bagasani asa marlas ni roha kami Tuhan laho manungunomo harorom padua lihoni molo huraya ho kami penat Natal Tuhan di minggu Advenon na para di roha nami na manungguli roha nami may Tuhan asa unang tutu holan di aka aksesoris nami hupara di hami unang holan alan ya kepahian nami doa acara nami alai Tuhan tung roha nami ima naing marhamu baon
majakoko mian mangula di rohanami marlapatan ma natali Tuhan dihami. Alani Tuhan Yesus, ubah kami nang kehidupanmu rapot nami anon di program 2026. Sungguli rohani ruas niru huriam nang terpilit marapot mangalehon roha, mangalehon pikiran, mangalehon gugu, dohok mangalehon sudi na adong di mana Tuhan lako patupakon akan nadinggan di tonga-tongani huriami. Molo sa dalan parhalado dohot ruas ni huriam mabain keputusan di tonga-tonga ni rapot na hupatupahami merdalam ma huriami programi di bagasan haringganon rap marlas ni roha mahami. Alani Tuhan Yesus pangasahonon nami doho disi. Asaho Tuhan patuduhon dalani dihami tada naunguba roha nami. Laho mamilit dalan nadinggan dalan hasit tonganmi. Atong Tuhan Yesus songonima nang akan namarsahi tubuh kami todopanmu 10 halak Tuhan dirawat di tongan di bagas nasi dabe na saya masih hol mauas di hama malum ni sahiti Tuhan tolong Tuhan Yesus jama sahit nasi dai asap paneang pakilalan na Tuhan unang luas madili unang luas Tuhan nasi da tarahirim siakko molo peso sahat hama lumoni alai Tuhan anggoto dina pakirimonna marsigatung holat tuhoma nasida asabui Tuhan tarjalosa sahit nasonggok di pamatang nain bui Tuhan huboto kami mariti sahiti lam jonok tuho ai hodo Tuhan nabui pangaluan-luan songonima Tuhan hubua kami akadongan nami nanang marulang tahun siang remaja saat nama tua 12 halak Tuhan ya nakon sekolah minggu ni huriami opat talak jalamuse ulang tahun keluarga adong opat talak Tuhan pasu-pasu nasi debi lehon gajang ni umur lehon Tuhan aka pasarian nalomak lehon dinasida aka pulaon dohot Tuhan las ni roha rumah tangga nadinggan sitiruon si halasonon nami nasi dari tonga-tonga ni huriam nabui Tuhan ngagabi sitiruon nyaka nahumaliang nasida ai ho mian di tonga ni bagas nasida bi mubi Tuhan akaya nakon musikola minggu ni huriami poma Tuhan mamasu-masu asa dohot nasida marlas ni roha dohot Tuhan dihabisuhon lumubi di partodion unang muba syakko asa ho pakirimonna asa saat ibana Tuhan tulas ni roha hinirim ni roham dohot hinirim roha nami atong Tuhan Yesus tutupon nami maparaminggon namion dinamula bibi hamian no Tuhan patarumah hami tutongan ibagas nami asa sonang so haribu-ribuak kami bui pajupang muse di bagasan las ni roha puluh-puluh nasyakoi sesama Tuhan dosa nami marite mudar Yesus Kristus Tuhan si hokop kami mauliati Tuhan amin. Tapuji matu hatta mari de mahita sian nomor 670 lalu. Barohan tu jahat
Sarado tima hati gora, sarado tiha holongoni, sarado tima hati gora, sarado tiha holongoni. Pau baroha tu Jehovah, Pau baroha tu debata, Pau baroha tu Jehovah, Pau baroha tu debata. Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ko tu debata, marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ko tu debata. Sairado tima hati gora, sairado tiha holongoni, sairado tima hati gora, sairado tiha holongoni. Tapasahat mapilian na tapapungon tarupan itu hatta martanyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang. Horo haroruan ni saluhut sileon-leon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulihutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banu tongonsongon na di Banua Gicang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Mulak mahita di bagasan dame, tajalo mapasu-pasu siya Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama bohina tu hita, jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tu hita, jala di pasaor ma damina tutod ditabi.
Horas Marita Saluhna.